Kardom B News 7 Than Bang Nili Bapuram Senar Non Birtang Tonpen Arjuponika Karbi Anglong Autonomous Council Pen Ingnam RaikomSaikhi Bang1111Aphan Akimi Voreng Anghoi Kipi Pon Mate Kepajir Pontu New appointment aputhak penang anarad akamang hu prong sido athe joy pen rad atum kachini dun ke RaikomSaikhi without interview advertise Karbi Anglong arad aphan kapachini ave pin thekdun long le pin arjudun long le pin pensi Karbi Anglong Autonomous Council ke Japon Chief Executive Member CEM alangli arideng pen Akimi Voreng Anghoi Kipi pon mate appointment letter ke pajir pon pado pon lo tangte RaikomSaikhi komentu ani kana ciklo atarik aporsi advertise kipilo lapen interview kapadolo laso aputha council kachari pon kethe kiding atum pen rad athengno klardak pen kapachini sikeme lapuson rad RaikomSaikhi kapachini ne pin pen aphong Voreng Anghoi keron pon bom lake non kachari bom BJP government ahut Karbi Anglong rad aphan hedung kapamanghu mate kangting atowarsi wanlo aron re pen mate illegal appointment Kipi ware rajok air set prung set khuri set Karbi Anglong arlo tomon jablo bonta halaso apora hot CM mate Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen ke thangta chini dunde mate aron re pen kiron Voreng asai along kacherab dun ave pusi Karbi Anglong Autonomous Council CM ake hai rad athengno adai ave pura ari charsamlo lapen ke PCCF Abhijit Rabha ahutsi aron re pen appointment ronte kangwaret pusi akoi pilo tangte non head jong Akimi mate new appointment Kipi pon ke aron tang pe meloma pusi rad atum chethansai lapen charju sai do koklo jongsi lapuson Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lapen Forest Department Secretary Dilip Terang alangli hin pen kaningje ateng pulote without advertise lapen interview information avesita Karbi Anglong Autonomous Council EC meeting cherai pon det lote appointment letter ron pon un lapen education qualification verify pensi la bangkri si RaikomSaikhi sakori pipon lo pusi ferangke mate media atum klardak pen karjua hot nang thakdun bonta isi manghu meme alam thea bangke hedung karju meme doko Karbi Anglong Autonomous Council EC meeting cherai jot pen rad athengno ke pangdak mate advertisement pipe pin pen le kupusi rad atum mate kiduk det Karbi ariso ijang atum kachini dunpo Karbi Anglong Autonomous Council Secretary Forest Department ahin pen kaningje pon ateng lipute kiduk det ke boy det inglong atok anu ke do ariso ijang atum aphan kethe dung katora doji pusi penang an arat aso atum chethan pon lapuson aron re pen Voreng Anghoi Kipi alam ki aputha ga hutsi Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong arlo hur chudut air set prung set katsa aham phang asong pen thedung kache song ponlo laso ahut council RaikomSaikhi batai aron re mate illegal appointment aputhak pachini ponlo lapen council RaikomSaikhi ahok Karbi Anglong Forest Department along henlo illegal appointment ke ong nai pusi CM amithangta rad athengno lam jai phunlo lapen nanglang ji alam chak ateng pulote legalize HC puthot advertisement pipo lapen laso aphi alangli etum interview conduct pon po pusi rad athengno lam chak pangdak ponlo sita ajir ding klui aphi joy claim si Akimi mate appointment letter ron pon bomlo lasi Karbi Anglong arad atum pilo non kamatha Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon abitung atum ke claim pon bom ahok petloma rad atum chini si keme athe non ateng pulote kithurmi auwe kimi ariso ijang atum kethe kiding atum pen chichini pircha chepho chero ave lipute sakori mate Voreng awarsai kache palong dunji aphan akisung kasik sak ave detjima rat kamunthi kenang soda pordo kokason news text report B News 7 lape non birtang ton pen arjuponika ini pangdak monpo dak kisuman illegal appointment do pick specialist forest department hola tamile tum chingmai bomra inquiry committee gelo without council approval illegal appointment latang itu prabjin pen amni tum dak pilong na eme thang amni lo pilong na
sita arora tingkan dam nanti illegal appointment asilo without interview without advertisement langsung se appointment period hola tame ne tum legal side pe ne tum advice and manglo legal advice and manglo problem pe hata ne tum ten ton ne tum labang legal pe ne cancel lapsi और को डेट वैकेंसी रिक्वायरमेंट वैकेंसी के दौरान ना नीतुम को प्रेस अपॉइंटमेंट नीतुम पीपो एडवर्टाइजमेंट पीजी इंटरव्यू पे लापेन केलों तंगा तुम बिपिना हला तुम से रिपेयर्डुन पुलाव चला बांगे नीतुम बांगे लातुम भान कंसिडरेशन बांगे पीपो स्पेशल कंसिडरेशन लातुम के क्लेम तंगा तुम भान बांगे से अपॉइंटमेंट किपी अपना नियता इंटरव्यू मास भी लगे दो बेग नहीं लगे दो बेग ना को लगे ऐसे लातुम सर्विस में के थाक रिकॉर्ड है नो लातुम फन per month per year we have to pay salary 60 crore under Karnataka Mass Council department forest department like council wala I mean tha revenue source means ki pia tangka lagi 60 crores tangka lagi illegal appointment lo lasi holai tame tum screening kuri bomlo committee ni tum lang bomlo lasi laston illegal appointment na bangke ni tum non bang ni tum amro je legal ka kuri bansi claim ko appointment la tum pelong na non claim hoga still legal dam bek nahi advertisement do bek nangji interview call bek nangji lalo te tum age mo phi bangke no hogle jedang tum hai ko wala kelong akum ta